Mae rwy'n crwydro um, i gyd amdan um, fi yn byw yn Sir Fôn pan o'n i'n ifanc ac yn crwydro ar hyd uh, arfordir Sir Fôn, yn enwedig arfordir Moelfra a Benllach a Camlwch. O'n i'n crwydro ar hyd yr arfordir efo nain bob diwrnod Um, a dwi'n meddwl amdan yr amseroedd yna yn hynod o ffond. Mae'r gân i gyd amdan crwydro ar hyd yr arfordir. Dyna oedd y gân gyntaf nath ni sgwennu gyda fy gilydd. Um, so mae'n gân hynod o bwysig i ni fel band.